Vin. Apa ya diminumin apa? Wipol. Enggak, Ada pengaruh nggak? ada gambar jeruk nipis. Ngaruh dia nggak batuk-batuk lagi Pak. Apa? Enggak sejarah, enggak. Iya, Kemarin tuh parah Itu banget. parah. Nah, ya itu nggak terlalu ngaruh. Yang ngaruh ternyata yang tradisional. Jarang orang bisa nemuin akan hal ini. Mungkin saya Apa? bisa jabarin sini. Apa? Pakai kecap dan jeruk nipis. Bro, semua orang juga udah melakukan itu. Ente jangan sok pinter, Bos. Jangan sok edgy, ente doang yang nemuin. Aku juga di Madura, siapa istriku juga dikasih Bahkan orang yang tadi mati karena nahan kencing itu juga makan. kebanyakan kecap sama jeruk. Yaudah, pokoknya semoga cepat sembuh ya. Amin.